ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas na pauluan. Napudno nga aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Day tinaliknaw at anong ti karayan. Ti saksi ti panagayat ko kan ka, Nancy. Kasta akmat kan ka, Greg. Awan to ti makalapad iti ayan ayat na. Napudno akmat kan ka. Sapay ko ma. Tag na nayon anapudno tayo titunggal maysa. No siyak, masiguradong anapudno akan ka, Greg. Ure siya. Awan to ti makarakarak iti panagayat ko kan ka. Sapay ko ma, tapudno ti karing-karita, Greg. Isa patak iti batog ko langit. Sika lang ti babae iti biyag ko. Kasta akmat kan ka. Sika laang matilalaki iti biyag ko. Agsin na patata. Ket daytoy akarayan ti saksi iti panagayan ayat ta. Ay na, imbagta na danon kayo dito nga agasawa. Nay, apay ka day kabagis. Naggapuam, takasla na banog ka. Naggapo ak ije karayan. Nakitak ti anak yo, kanday di agreg. Ay, kababae, no makita ti sabali at hauter aramidon da. Anya ka liter aramidon da ako nam. Agsinsin na labay dakit din ije karayan. Idi kwan, jak amount tinapananda. No makita dagiti tattao, adalakit ni rumswa at chismes. Kahit ayan nagiti dwa ipag. Pinagawin mo kumandi ka anak ama, hindi nakita mida. Wen nga rod Jak nga rod amuno sa dinon tinapananda. Nagpukaw damot ije kasuppukan. Sinalbag, mangibabain. Makasangpet to lang na dyan, Nancy. May mayat no pagasawaan tayo idan. Saan ka takas din agsinsinarak da iti igid ti karayan. May mayat to no inakagtrabaho. Tapno may sagana itinasaya at amasakbayan ti bangunan ta a pamilya. Sa dino ti pagtrabawan. Ijay ko ma-abroad. Awan ngamin aasinsuan dito'y away apag nanaadan tayo. Saan kan to nga tamang lipat no makadanon ka ija abron? Iti ka ano man. Saan ka malipatan? Agbati aklatan dito'y away. Aginanos tapay lang Tapno sumaya at ti masakbayan tayo. Kanayon kan to nga rod nga umawag, ha? Uy, ikarik. Kanayon tanto nga ag-video call. Agawid ta nga rodan. Sa dino tinapnapanam, napan ka nagipagsuksuppok iti lalaki. Tatang, anya anak ipagsupsupok. Napan kami lang nagpasyar ka ni Greg ija igid ti karayan. Nagalasakitan ti babae ako muyog iti lalaki ang mapanidya karayan. Awan dakas ngay naramid mi, tatang. Adala ang nagsaritaan mi, may papan iti masakbayan mi. Awanan ti adu arason. Ibagam iti dayjay ang lalaki. Ta umulinan dito balay. Tanong saan magret ko titengad na. Kaya't ni Greg nga isaganaan tinasayat ang masakbayan ti bangunan mi a pamilya, tatang. Basta ibagam adumanon dan. Tanong saan pagbabaw yan dati aramidak iti dayjay a pamilya. Abagam, taw may dadi ti balay akadwana na iti dadakal na. Tatang, Agunay ka na. No di mo kayo't asikat ipagdasalan ti pungtot ka. apay nga agpungtot ka laadagos. Kunamat ti anak mo nga awan ti dakas nga naramid da. Ubing pay ti anak ta, tapno makiasawan. May sakamad. Kasanunod na nakakita kadakwaday tinapanda simsimpukan. Ad-ad da ka di apat tiyem ti sabali a tao, ngam ti anak mo. Di nakisuro, tamok tar aramidag. Ubing ko nam kadipay. Kat amunan ti magsinarak kan magsinupok. Ad dala siguro nagsaritaan damat Saan ka man nakonsentidor? Tsak kayat ti maibabain. Isa pagkalaysanan ida tapno aman rumswa sa uti tao. Lakay, para kanyak. Ubing pay ang makiasawa ti anak ta. Dahil ko nakakaon, saanan nga ubing.
na makisinsinarakan. Just kikit day, saan ka man na kontrabida? Hello, Nancy. Nakawag ka, mat? Agpungpungtot ni tatang. Umay kayo kano umulin. Ah, apay. Anyat makagapo ang nagpungtot. Ada na kay danon ka ni tatang, anapanta kano ije kasupukan. Anya? Asino ti salawasaw anang ibaga iti kasta ka ni tatang mo? Diyak manam mo. Kunana ano di kayo kano umay katsyak ti pagdasalan ti pungtot na. Sige nga ron, tayo baga kada tatang amapan kami dita. Urayan da kami na. Ita ka din tiyo umayo. Wen, tama nga no pagdasalan da ka iti pungtot na ako na. Anya ti ginagara dagiti pamilya, kan kabagyan da Greg iti balayo, sis. Tinulagdan ti kalay sa amin, sis. Kalay sa ako na? Saan ka di nga imbagam idi ang mabayag pa iti panagkalay sayo? Diyak man amo. No asino tinangibaga ka ni tatang, anapan kami kano ije supok ka ni Greg. Iso nga impapilit na agkalay sa kami kanot. Imbes nga awan pa'y plano yung agkalay sa. May sakan to nga abay ha. Mapadasak maten ti agabay. Iti pa'y kalay sa ti best friend ko. Imbagda na sabat kayo, nana. Madamag ko man. Mamati kayo ka, di iti naidanon kada kayo may papan kada Nancy kan Greg. Amok ti kababalin ti anak ko, balasang ko. Amumbatan dito'y away tayo. No adda maiwaras at chismes, kat isulaang ti sarsaritaan da. Agkalay sa dakat nga rod adi na oras. Ano siya kumati masurot? Saan kumapahay? Taubing dapay mat. Oray ni Nancy, nana. Kunana ano mabalin, kat itantanda pa'y kumati kalay sada. Naturay ngamin ni tatam nga ador. Ipapilit na ti kayat na. Ay, di na kano kayat ti maibabain. Kapilitan nga rod nga agkalay sada. Taday ta ti kayat ni Tata Ador, nana. Tinulag yung matgayam ti kalay sa Nancy. Apay adidak pa inayaban idi nagsasarita kayo kabagis. Isudamot alalaki ti ad-adda ang nagsasarita, kabagis. Inayaban da kumamot ata nagdengegak mo. Sana bale, tano agkalay sada, adda kan tumot. Nasaya at mo nagkalay sa adan. Tapno di da katagsinsinara ki karayan. Adumot kit di ti mapmapan, di taigid ti karayan. Taasinag tayo kat ngarod iti karayan. Huwan mo't kit di Mayat ngamin ka, ti agyan iti sirok ti kay kayo, iti igid ti karayan. Mabalin ka di, kabayatan ti panangan dagiti tattao. Kat intaman agpicture ija igit ti karayan nga ayuyang ta naka-wedding gown na. Wen na, tapno da remembrance ta. Ijay karayan ti saksi ti ayan-ayat na. Napintas to lakit di akitaan ti ladawan ta. Inta nga roden, tapno makasubli ta adagos. Sinyasak ti may sakadagiti kasinsin ko. Tao may nataalaan iti ladawan. Wan, tapno ada iprint ko aladawan ta. Wala, magnaka nga roden. Tay gamap ti gayadan ti gawin mo. Napanan nga tan dagiti nobyo ken nobya. Awan damot tan. Mambiit dalaang kano, nana. Mapandalaang agpicture ija igid ti karayan. Ikan tayo ida iti privacy. Sapay nagado a tao dito Pimanaw dakit din. Agsublida matlaang adagos, nana. Ay, unay ka ti panangayat da mapan iti igid ti karayanan na ya. O, kitaan nyo. Aday tadan ni, Ay. Sumungad dan. Mabiit da kunakmat ngamin, nana. Napandala nagpicture. Nancy, naragsak ka kadimit lang. Basta da kay ti sibay ko. Naragsaka, Greg. Kayat ka nga ikan iti naranyag amasakbayan. Patuluyak to ti mapanidya abroad. Saan ka di may mayat no dito'y talangan away? Agbiag taon na ulimag ka naragsak dito'y away. Iti panagyan ko iti apagbiit iti syudad. Mayat ti biag ijay.
Kaya't ko maadaan tayo iti dakkel a balay kadagiti agbalintungan nakta. No day tati ko nam. Agano sak nga aguray dito'y away. Agsakripisyo ta para iti pamilya ta. Kaya't kung iparik na kada kayo, ken iti anak ta, tikas labiyag iti syudad. Nabiit kayo pailangan nagkalaysa? Yang pinalubusam ti asawam nga agabro? Idi pa'y nga rapaap na ti makapan ija abron. Tadagayem na nga imuna ijay. Ah, di imbagam idi akatrabahuan na iji syudad. Wen. Ada ka no agur uray at trabaho na ijay. Ay, bumaknang kayo nga rod no kasta Di tay pailaam mo Saan nga mo no mayat ti matumpungan na at trabaho ijay. Eh, kat idaw-dawat tayo, amayat to kuma. Day tati kanayon ko nga ikarkararag. Kanayon matkit di nga umawag Ag video call kami no awan trabaho na. Kat, anya ka no ti trabaho na ijay. Tumultulong ka no iti kusina iti dakkel a restaurant. Pinoy ka no matibos na ijay. Ah, no nalaing, ada posibilidad na nga agbalintumot as chef iti kusina. Madlaw ko, kat nalaka ka makasuro kadagiti luto iti kusina. Pagismak nga minti agluto, boss. Ada plano ka mangibangon iti negosyo kaya pagilian tayo. Sika timay sa kadagiti alaek ang mangimanihari jay. Pakaidayawak no agtalag kayo kanyak, boss. Ti kinagaget, ken kinasingpat, ti pangibasarak, iti pagbalinak akatalag ko. Uray di adal, no saan ang mapagtalkan? Saan ko atalkan? Jack sayangan day ta pa nagtalakyo, boss. Agsursuro ka na laing. Tano matuloy, si kanto, ti katalak ko ijay. Madlaw ko, kat kanayon mo nga asit gan ni Greg ije restaurant. Dakas ka di, papa. Italaang amakarik na ak iti kastoy. Ubing unay, ang maidilikan ka. Anya ko ma, papa. Awan dakas na. Ado di ta tinaadaan iti relasyon, nga uray adayo tinagbaetan ti edad na. Nga madansamot asawa na. Adamot ijay pinas ni asawa na, papa. Di ka agar-aramid iti saan nga umno. Ure at da asawa na nga. Saan kumit at hagikuan, papa? Kaya't mo asawan, buludem. Saan na mabalin? Madlaw ko, asaan moten akan ayon nga umawag ti asawam? Adala siguro pakakumikuman na, nanang. Apay, sabali ti trabaho na idikan ita, ay isumot la siguro. Umawag tumatla siguro. Ang mga nuliklikan na ti aggastos. Tako na nga agurnong para iti masakbayan ti bangunan mi a pamilya. Ay kat nasaya at nukasta. Ay nungay ada sabali apakakumikuman na. Ha? Anya ti kaya ti asawan. Lipata mo ti imbaga ka anak ko. Ay, mas daawak laeng. Taapay aman manon nga umawag ti asawam. Isardeng maramidam tamangantan, Greg. Sige man, umuna ka namangan. Saan ang mabalin? Umay kakit din tamangantan. Kababayin ka dagiti daddo mga trabahador. No makisango akin ka, ma'am. Api ko maakababain, kat siyang ti mangibagbaga. No di ka umay mangan, jakmat nga rod mangan. Sige man langin, ma'am. Kaduaan kayo namangan. Di na ko man awagan iti, ma'am. Awagan naklatan itinagan ko. Ha? Anya, ibagadan to na nga awan respeto. Da kayo ti boss. Ken inauna kayo nga adayo ngam siya. Awagan kayo kit din iti nagan nyo, imbis na ma'am. Uray inaunaak, kasaan met amadlaw abakbak hetat. Kayat ko nga awagan nak itinagan ko. Saan kat amam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam,
Di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.